Kameruje się, cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Słuchajcie, ja się dzisiaj schowałem za Kajrę, bo będzie niebezpiecznie. Wracamy do szkoły. Skansen w Chorzowie dzisiaj nas dokształci, a wy będziecie tego świadkami. Zaczynamy. I zgadnijcie, kto będzie klęczał na grochu? No kto? Kochani, w Skansenie w Chorzowie macie cudownych przewodników, którzy mogą wam opowiedzieć o tych wspaniałych miejscach. Dzisiaj z nami jest Asia, która opowie nam o szkole. Dzień dobry. Powiedz, co to za budynek, z którego roku i co się w nim znajduje? Jest to rekonstrukcja szkoły z Wapienicy. Wapienica to jest teraz dzielnica Bielska-Białek. Jest to budynek, który ma miałby 150 lat, więc jest to szkoła bardzo, bardzo stara. Okej. I co w niej znajdziemy? No, znajdziemy tutaj tak naprawdę dwa pomieszczenia, można powiedzieć, że trzy, a jakby dzielą się na dwie części, bo jest to klasa, gdzie uczyły się dzieci, oraz miejsce, gdzie mieszkał nauczyciel, bo w tej klasie też mieszkał w tej szkole mieszkał nauczyciel. to zobaczmy w takim Zobaczcie, jak miał blisko do pracy. Cóż to za piękna klasa jest? Tak, mamy tutaj klasę dawną. Mamy tutaj, zobaczcie, różnej wielkości ławeczki. To dlatego, że dzieci tutaj uczyły się wszystkie. I zarazem takie młodsze, które siedziały tutaj, ale zarazem też takie starsze, które były większe. Oprócz tego w tej klasie naraz uczono 3 na przykład przedmiotów. Polskiego dla najmłodszych, gdzie dzieci uczyły się literek, uczyły się czytać, uczyły się potem starsze przyrody na przykład, a na samym końcu dzieci starsze uczyły się matematyki, uczyły się rachować na przykład. Więc w takiej klasie było dosyć spore zamieszanie podczas lekcji, bo wszystkie lekcje prowadził jeden nauczyciel. I w tym samym czasie wszystkie dzieci, różne przedmioty i jeszcze w różnym wieku. Czyli podstawą, Asia, była dyscyplina. Powiedz Tak mi, jest. Jak dbano o dyscyplinę w takiej klasie? No, dyscypliną dbano w różny sposób, ale przede wszystkim nauczyciel wtedy mógł zrobić bardzo dużo dzieciom. Dzieci bały się nauczyciela i w takiej klasie zazwyczaj było bardzo grzecznie, była cisza jak makiem zasiał. Jeśli zdarzył się gagatek, który jednak mimo tutaj wiedzy na temat tego, co się może wydarzyć, mimo tego dalej rozrabiał, no to w tym momencie mogły wejść w ruch różnego rodzaju kary. Jedną z popularniejszych kar to na przykład klęczenie na grochu. Tutaj mamy taki worek. Sławomir, jedziesz, zapraszam cię tu. A za co? Za wygląd. A za co? Za wygląd, dajesz. Słuchajcie, to może posłuchajmy piosenki, ja je przekonam, żebym tego nie musiał robić, bo mi się bardzo dobrze pisze. Klęczysz, jedziesz. A dlaczego masz dwie te? Słuchajcie, bo jestem na bogato. Jedziesz. I co, że to... Klęcz. A no faktycznie trochę boli. Ja jeszcze dopowiem, że żeby bolało bardziej, No. to trzeba było ręce dać do góry. Tak, i w ten sposób właśnie tak, na przykład Ciężar 15 większy. minut sobie poklęczeć. Żeby było jeszcze bardziej nieprzyjemnie, można też było dostać na przykład dziennik do ręki, żeby właśnie Dociążyć. trzeba było, tak, na przykład taki elementarz też można było sobie potrzymać, ale najbardziej takim najgorszym Karą. możliwym, Najgorszą karą. tak, najgorszą karą było jeszcze, jeśli byłaby to taka miska z wodą i w tym momencie, gdyby tobie, Sławomir, ta balia spadła, no to byś był oblany wodą. I wszyscy by się ze mnie śmiali. Dokładnie o to chodziło. Czy ja jestem całe życie karany, bo ludzie się ze mnie śmieją i o to mi chodzi. Okej. Tak wygląda tablet. Z 1850 roku. Z 1850 roku. Słuchajcie, to jest... Co to jest? To jest rysik. Rysik. Tak. Z czego ten rysik jest? To jest, tutaj masz w ręce teraz tabliczkę łupkową Okej. i rysik, który się właśnie pisało po tej tabliczce łupkowej. Zobaczcie. Tak. Tu napiszę wam literkę, co chcecie. A, patrzcie. I teraz zgadnijcie, jak się zmazuje. Po co papier niszczyć? Po co jakieś inne tablety, kiedy to jest fantastyczna sprawa? No jest to taki dawny zeszyt. Na takiej właśnie tabliczce łupkowej nauczyciel mógł zadać zadanie. Takie zadanie trzeba było wykonać, czy to w domu, czy właśnie w szkole, przynieść, nauczyciel sprawdził i można było zmazać i nowe. Ale to jest naprawdę fajne. Serduszko można było, za którą się pewnie dostawało po łapach, prawda? Bo to nie na temat.
No bardzo, bardzo to ciekawe. Myślisz, że dzisiaj współczesne dzieci dałyby radę korzystać z czegoś takiego? No, dzieci, które nas odwiedzają, bardzo chętnie zawsze na tym tablecie sobie tutaj piszą, więc myślę, że jak najbardziej. Okej, no i mamy... Ja w każdym razie przeszedłem do troszkę bardziej nowoczesnego środka. Jestem zaskoczony, że stosując właśnie takie pióro maczane, można tak długo pisać, bo wydawało mi się, że trzeba będzie częściej moczyć, ale ono pięknie podaje ten... No widocznie Sławomir Kałamarz. masz bardzo dobrą technikę. Tak? I tak, bo tutaj jednak, żeby nie zrobić kleksa, żeby No nie tak mam, długo zobacz, jak pisać, jest czyściutko. no Chciałem to trzeba pokazać. potrafić, a bardzo ładnie piszesz. Staram On jest się. mańkutem. Bardzo przyjemne. No to w ogóle już, No. żeby pisać lewą ręką, to Ja trzeba... zawsze miałem słabe oceny, bo sobie zamazywałem, ale tutaj jakoś mi się udaje i wydaje mi się, że to jest taka... W ogóle wydaje mi się, że taka kaligrafia jest dobrym momentem do tego, żeby kształtować cierpliwość, Też. dokładność Tak. i solidność. Dokładnie tak, więc dobrze jest to szlifować sobie, a nie jest łatwo pisać piórem maczanym w kałamarzu. Fakt. A to jest, ten tusz to jest pozyskiwany z kałamarnic? Nie. A powiedz mi, czy jakby to, że dziecko chodziło do szkoły było jakimś zaszczytem, czy wszystkie dzieci miały szansę na to, żeby się uczyć w szkole? No właśnie, nie do końca. Zazwyczaj, kiedy rodziny były wielodzietne, wybierano do szkoły takie, które najmniej się przyda do pracy w polu. Naprawdę, Które było najsłabsze fizycznie. Tak, dokładnie tak. O kurczę. No, i dzieci tak naprawdę cieszyły się, że mogą przychodzić do szkoły, bo dzięki temu nie musiały pracować wraz z polu. rodzicami. Dokładnie, w polu czy na gospodarstwie. Więc jak najbardziej ta szkoła była bardzo lubiana przez dzieci. A zawód nauczyciela był trudnym zawodem? No tak, myślę, że do dziś jest trudnym zawodem, więc jednak kształcenie w ludziach dobrych zachowań, czy to też przekazywanie nauki jest ciężką sprawą. A gdybyś miała porównać nauczycieli w tamtych czasach i teraz, kto ma łatwiej? No zdecydowanie teraz jest łatwiej w ogóle w życiu niż kiedyś było, bo mamy dostęp chociażby do wody. Ciepłej, prawda? Tak, mamy dostęp do ubikacji, mamy kaloryfery ciepłe. Tutaj trzeba było nagrzać najpierw w takim piecu kaflowym. Trzeba było wcześniej przyjść do tej szkoły, żeby w ogóle było cieplej, bo taki piec też się nie rozgrzewa w ciągu 5 minut, tylko żeby w takim pomieszczeniu było ciepło gdzieś na godzinę 9, to trzeba było o 5 rano już Tak. nagrzać. A czy to należało do obowiązków nauczyciela? Różnie, bo na przykład można było dostać za karę palenie w piecu. Między innymi również, tak. Albo mógł to zrobić nauczyciel. Wszystko zależało od nauczyciela tak naprawdę, który był panem i władcą tej szkoły. A płytą dzisiejszego odcinka jest dum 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 Śląskie szlagiery, złota edycja. Kameruje się? Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Słuchajcie, a dzisiaj Śląska Karuzela gości w skansenie w Chorzowie, gdzie można poczuć zapach przeszłości. Zaczynamy. Ile osób pracowało w szkole? Jedna, nauczyciel. Był zarazem dyrektorem każdego przedmiotu, nauczycielem, był sprzątaczem, dozorcą, woźnym, każdą osobą, tylko jeden nauczyciel. I właściwie to był to chyba dość taki też przez to poważany zawód, bo tych nauczycieli było bardzo mało tak naprawdę. Było mało, ale też były specjalne wymagania, żeby zostać nauczycielem, bo nauczycielem mogła zostać albo niezamężna kobieta, w momencie, kiedy wychodziła za mąż, musiała przestać być nauczycielem. Dlaczego? Takie było prawo kiedyś. Albo był to mężczyzna, mógł też to być na przykład ksiądz. Ale a czy nauczyciel mógł mieć rodzinę, czy nie? Nauczyciel tak, ale mężczyzna. Ale dlaczego? No takie było prawo. A dlaczego kobieta nie? No takie było prawo. Jakaś po prostu abstrakcja. W czym przecież kobieta jest jednakowoż lepiej przystosowana do zajmowania się setką Takowoż rzeczy naraz. takie było prawo. Wiesz, jakie ono było? To nie powiem brzydkiego słówka, jakie było. Dobrze, że się zmieniło. To przejdźmy teraz może do części, jak żył taki nauczyciel. Zapraszam serdecznie. Ale było fajnie, się napisałam. Ja w ogóle zobaczcie jak ładnie. Nie wiem, zobacz jak ładnie. No pięknie, słuchaj. Wow. Taka ta Jesteśmy bardzo przestrzeń przytulnie. fajna, no.
Tak, jesteśmy w kuchni nauczyciela. Jest ona biała, meble są białe. To dlatego, że dawniej biały był uważany za taki kolor czystości. Każda gospodyni, jak miała białe meble, na nich było czysto, to znaczy, że to była dobra gospodyni po moja prostu. żona bardzo lubi białe meble. Tak, to bardzo dobrze, że lubi białe meble. Ja też mam białe meble w domu, w kuchni. Tak myślę, że tak modnie nawet teraz chyba jeszcze jest. Tak. Nie wszystko białe. A przy okazji tradycyjne. Tak. Jak Wszystko białe z wyjątkiem sumienia, żona. Chyba twojego. Piec, nikt na nim nie spał. To był tylko stricte piec do grzania wody, gotowania, pieczenia. Jak najbardziej można było sobie zrobić na przykład super placki na blasze, bardzo dobre, beztłuszczowe praktycznie, więc też zdrowe, bardzo ciekawe. Piec był fajny, bo dzięki temu był trój, Komorowe? coś takiego i dzięki temu można było w 3 miejscach naraz sobie nagrzać. Tak, tak. I było tu ciepło, w izbie obok i jeszcze tam na przodzie dla dzieci też taka balia z wodą jest, żeby można sobie rączki umyć, więc dzieci miały ciepłą wodę. A czy zdarzało się, że na przykład pani nauczycielka gotowała dla dzieci? Dla dzieci nie. Jeśli to była kobieta nauczycielka, mieszkała w tej szkole, to gotowała tylko dla siebie. Jeśli to była żona nauczyciela, wtedy gotowała dla całej rodziny. W kuchni też widzimy jest łóżko. Teraz rzadko kiedy mamy łóżka w kuchni, ale łóżka w kuchni dawniej były dosyć często spotykane, ponieważ w kuchni było najprzyjemniej. Tutaj było takie serce domu, tu było ciepło, tu było fajnie, tu było dużo jedzenia i to było te miejsce, gdzie też się kąpano, bo jest tutaj też taka mała balia do wody, lustro to była nasza ubikacja, moglibyśmy teraz powiedzieć, że to jest takie miejsce. Czyli właściwie tak naprawdę jedna taka izba wystarczy, żeby czuć się miło, przyjemnie i komfortowo. Wcale tych metrów tak, ja nie wiem, co tak czasem ludzie narzekają. Dokładnie. Przyjemnie bardzo. Nie, Sławomir? To pomieszkaj tutaj, to zobaczymy. Wiesz, taka zadowolona. Ciekawe. Muzyka. No taka sień pokazowa, naprawdę klasa tutaj jest. Tak, tu mamy taką izbę najbardziej reprezentatywną, gdzie nauczyciel też mógł przyjąć gości, mogli zagrać sobie na przykład w karty. To była jedna z takich rozrywek wtedy. Tutaj też miał piękne łoże małżeńskie. Jeśli tutaj mieszkał z małżonką, no to właśnie tutaj sobie spali. Jest też skrzynia posażna, która wraz z małżonką do tego domu tutaj weszła. Mamy piękne lustro, piękną szafę, więc tutaj jest najpiękniejsza izba nauczyciela. I miejsce na piecu też się znajdzie, bo Dokładnie. pewnie tutaj też ten piec grzeje. Jakby coś, to dzieciątka spokojnie mogły sobie tam na tym piecu. Albo teściowa. Albo teściowa też, jak najbardziej, chociaż teściowa to chyba lepiej do kuchni, żeby poszła, bo... Tam łóżko wygodne, Tak. wiesz Sławomir, wygodne łóżko. Ale jakby diabeł przyszedł, to pierwszy weźmie. Nie, bo z tamtej strony właśnie w kuchni palenisko było. Jak tu widzisz, paleniska nie ma, więc... Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za przepiękną opowieść tutaj o i nauczycielach i w ogóle generalnie za to, że przyjęliście nas w skansenie. Mam nadzieję, że dużo osób Was odwiedzi i przetrzecie też nasze szlaki, dowiecie się wielu rzeczy, zobaczycie na własnej skórze, podotykacie, zmielicie mąki, popiszecie na tablicach, baranki postrzyżecie, wszystko generalnie można tutaj zrobić, więc Chorzów Was serdecznie i skansen Was zaprasza, a my się widzimy już za tydzień i do zobaczenia.